Gasa itibiyag. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Iti daytoy agundaway, isagot mi manan ti maisapay apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Gasa itibiyag. Kulaws at jak kanunugan tinaramid ni Jonah. Dila na siya din iti anak da. Asino ayaw mo tumanugot kan maragsakan iti dayta? Ay, naimbag pa jay ayaw. Takailalaan nan ti anak na. Nasa umong bakit? Isu nga di pa ilaang. Saan ko na magustuhan nga iso ti asawaan ni JR? Isumot nga ron ti kayad na. Sungawan na ramidan ta. Kan saan ta arab nga biyangan ti pakasignag ti puso la. Wine, angam, anyat binanag na alaman. Ay, nalapit. Dayta tinaikari agasat na itibiyag. Awan mo't makaibagakat. Numaminsan, ti tao matlaang timang panday itigasat na. Anya. At dadagiti daduma, amo dalang arodon amaday, ipilay wano aramidon da pailaang. Ket inton sana nasaya at titong palda, agbabawi na mo laang. Natural, dayta baka. Takanayon nga day ti udi ti babawi. Awan umuna babawi, si kakit di mo't bakbakitang kan di mo lang mo daytan. Saan mi ngayon pagarup kan ni tatang mau? Akalpasan iti manu abulan a panagpas ngay ni Jonah iti anak yaw. Ke imbatin na kada kayulatan. Mangrugi ka man ang bakit. At datay ti sango ti panganahan. Naldaw mo't tinlangan nga, isawang mo ti guram kini Jonah. Ay, malusawak nga raw, numapampanunot ko, tinarabid na. Isuasi ka, JR, no agsublintuken ka. San bunto na pulos nga awatan, ha? Nay, di ka pa ilang sumardang. Mangang kamankit din. Sa natila sumanaw tar aramidem la. Ay, wen gayam nanang. Nagatang kun di ipagpagatang yung agatas ni baby. Kastamat din di vitamina ako na ti doktor idi napantay yung pa-check up. Malawad, takita ito no madamdama. Baglaki din nata na singpit nga obeng ti apo ka. Saan aba nagsangit? Baliktad pa. No baam agsangit. Hey, ngam no idisom agsardang. Isulatan na ti ikarkararag tayo nanang. Ngagtali na ti kinasingpet na. Nasaysaya at kumano. Kastamot ngagpanunot ni nanang yaw. Sana tay kanay nga marukluksaw. Amok mo tatang. Hindi pa ilaan. Saan na akayat ni Jonah nga iso ti armak kan iso ti asawa Kahit nagbitutak ka day. Imbaga nga awan talak ko. Tay di pa ilang at dakat-gatul na dyan babae. Hey, kanya. Mangan tayo inwanya. Nusan tayo payamangan. Pumanaw akon. Napanak lang ng gitalon. Jay, apay, kaslada kam kamakaman. Ha? Sumerka ka din iti trabaho? Uwan gara. Kamkamakamak ngamin dagiti agbiyahe a jeep. Nang runakat ni. Traffic man din na madamdama. Nang runan no kasto nga oras. Ay kat umay ka nga ro dun ata makikidan kan kanyak. Sumerka matlangan iti trabaho. Kara, agyaman nakgayam iji vitamins nga inpan mo iji balay idi na minsan ha? Awan day jay. Anyat sirbi na nga gayam tangay. Makaparay awa nga ro di anak mo ta nag-cute. Naglaing pa yung agkatawa. Agyaman na. Wen gayam, agkasar ka nun. Ha? Anya? Asino mo tinag ko na? Ket no isumot yung padamag ni nanang. Isumot na yung bagadagiti ka aruba. E di atay jay. Ngam saanin ang natuloy ta insina ko. Anya?
Apay nga di mat nabayag kayon? Saan ka di anabayag kayo matlaan ka ni Jonah? Ngam saan mat anatuloy ti kasaryo? Agpadatan sa itigasat, takas di mat lang tinapasamak kanya. Wen nga rot. Nagtulag kami agkasar kami nung makapagpas ngayon. Ta unain mi ti panagpas ngay. Ngam manubulan lang nga paman na nagpas ngay. Simurot mo tan iti sabali ang lalaki. Kasmet kanya ka. Sakbay ti pa nagsasarita mi kumamay papan iti kasarmi. Nadamag kulangan na nagtaray day ti may sa kadag iti gusto kan kuana. Kastagayam? Ay, unay mo ito nagasgasat takara. Agpada talaki din iti gasat kan ayat. Uwin nga, Rod. Ay, di, adatan iti sentro. O kasano? Sa dino ti pangidisagak kan ka. Ay, wait. Nangidagas iti patbadaw apang ubing ni Kara itay bigat. Kapag isumot ang nakapanaw ni JR. Kas jay aya. Nakadadon tinaitid ni Kara para kinibibi. Wen nga raw, ay nakasingsingput day jay agayom ni JR lakay. Saan pa'y anaarte? Nga oray pa'y nakabakbak ng ti pamilya na. Sipod mo't elementaryada. Kahit sana naparamag kan na arte ni Kara. Simple lang nga babae. Mas dawak na pa nagsina da iti kaya nayat na. Uy, naistorya na nga rod dayta. Kan naibaga na, nailugan na kanaw idi na minsan ni JR. Isuaya. Uy, kan naistorya na. Asaan anatuloy, ti na ipadpadamag iday apa nagkasarnaan. Da. Nagsina da kanaw. Day. Anya kay kano tiga po, di pa nagsina da. Di naman na ibaga, tiga po na. Aya. Amumlakay. Napintas ni Kara. Ambok. Pa'y gamin nga. Saan nga isaw tinagustuhan ni JR iday? Panagkunak, bagay na kumaadwa ka. Di man lada na pampanunuti mabakbakitan. Anya tidakas na no aggusto nga ikan kwa na. Nasingput lang arudan, napintas pa'y, kan panagkunak lakay, responsable. Anak, ag dinaba kasimbang put kanu ni Jonah yabalayda. Uwin ka now. Angam, ibagbagakin ka, JR. Saan ka makisinubyan ijay a babae? Kalpasan na sumurot iti sa bali alalaki, aksoblikin ka, ay naglaing mutay. Ay nabagat, ada ka man ditan nakunak. Simampitaw ka manin. San asikat ikasarsarita kanya? Kinapudno na. Naibagat imay sa agayam ko ti panggap dita. Tinapudno na tatang. Nanang, saan ko pa yan napanunot no anya ti aramidak? May samat tatawanan tinapalabas. Anyama di desisyon mo, suportaran na ka. Basta pagsayatan ti anak mo. Anya nga oray, anya desisyon. Basta kunaken ka, saan ko akayat na subliam dayjay a babae, period. Bayanda kami latan kini John nang agsarita nanang. Lukas pangarigan umayto dito balay. Kayat ko pa hindi Kara para ken ka. Bagta saan kayo pa'y nagkasar, sakbay naglalaki. Tano saan? Ay, naigalot ka kuman, ijay a babae, anak ko. JR, pakawanan ta kumay tinagbigdutak. Agbababawi ako ni tinaramid ko kada kayo iti anak ta. Saan ko nga ipariti anak takin ka? Mabalin mo na ta, bisitahan no kayat mo. Ika na kumay ti may sagun daway. Jonah, nasaysaya at no ti pagsaritaan ta kat maipapan iti anak ta. No anya dagiti aramidan ta. JR, ay ayatan ka pailaan. Amo kadak kalabas, sulti naramid ko kain ka. Ngam, agurayak, aging gaama pakawandak. Napakawan kan, Jonah.
Gapo man lang iti anak ta. Ngem no ti panagayat ko ken ka ti damagam, di ka pala masumbatan. Kaslang amin, kaslan na po kawan ti panagayat ko ken ka. San mo kumamot nga ibaga ti kasta? Apay, ada ka din kasukat ko di ta puso. Saan nakaskarina ti mangiwagsak iti sa mga impaay mo kanyak, Jonah? Ngam ti makunak. No tinamnaman katag sinubyan tapay. Saan siguro na mapasamak pa'y dayta? No, anya, ti pangedeng ni JR. Saan ta mabalin na pakibyangan, tabyak na dayta, bakay? No ag sinublianda. Jak kayat nga agnaed da dito'y balay. Anya? Pangaasida. Saan ko akayat akaden nati ampang a tao. At dangarod mabalinta, no isot kayat ya anak mo. Hayag birok da iti sa bali a pagnaedan da. Anya? Day ta tinalawag punso. Isu nga ibagbagakon. Ket no ipilit yon nga agnaed ditoy. Ha! Siya ti pumanaw. Ha? Sana ka mangrabrabat. Noan niya timbagak aramida. Kara, Ay, Jay. Si Kamat Gayam. kunak no saan ka na tumalyaw. Itay ka pala ang awagan ng kaslawan mang mangig mo. Ay, kastaya. Kwa. Adda nga min nauna ka pampanunutak. Isuasaan ko anang ti panangawag mo kanyak. Oh, apay, awan ti kotse mita ha. Pinatarimaan ko ngamin. Inton bigat pala maalak. Kastaya. Ay, gayam. Nangagmumot siguro ti panagsubli ni Jonah dito ayan tayo. Uwan nga rod. Imbag man ta nagsubli. Nasayaan mo't Tapno adda kadwa mamang padakkel iti anak mo. Amom? Agbababawi ni Jonah itinaaramid na kada kami. Kasano nga rod itan, JR. Muna akon adda pa'y ngamin atin darak a meeting. Agsarita tanton no maminsan. Sige. Kara! Oh. Kasla, likliklikan nak ni Kara. Adangatan ni ibagak amadiken ko na. Ken saan matan yung umedya balay mi? Apay nga ta? Lakay. Saan matan nga umay ni Kara dito'y balay? Ipatpatulod na laangan iti katulong da no ada ipaitud na ken ni baby. Ang mga nubi sila ang madya tao, amumutan. Iso ti mangimat-maton iti daduma ang negosyo ti pamilyada. Uwain, isaw. Tay nasingpet ken bak nang agayom ni JR. Kanayo na mangitid iti vitamins ken badbadam kas kada ay ayam iti apukaw. Amok! Imbag tay jay abalasang ta responsable ken ammo na ti agbaen lakay. Sana kas kadagiti daddo madita awan lang arodon maipagpanakal na ampang pailaan. Saan amapnag iti maymay sa alalakay? Agpaiso ka diti imbaga ni nanang mo. Asinarong karam ni Kara. Wen. Panagkunak ket agayatak ken kuanan. Di na payam mo. Ngam no dagundaway ko. Ipudnok to ken kuana. JR, kasano akuan? Mga asim ko matay sublim ti panagayat mo kanyak. Adda anak ta. Pinanunot mo ka di dayta, idisimurot ka iti sabali a lalaki. Aklo na. Bidot ko, JR. Lading itek. Ngam saanan ang maisubli pa'y day di ayat ni impaay ko ken ka.
Ngam saan mo mat ngayong patag? Ngam, JR. Agsubli ka ken kwa na. Wano, sumapol ka laangan iti sa bali. Ay, ayatan ka unay, JR. Amok ngayon bawing mula ang iti sa bali ti panagayat mo. Gapo iti naramid ko. Amok nga ayatan nagpailaan. Saanan? No ay ayatan nakakpaiso. Palubusan na kuma. Nasaya at atao ni Kara. Amom na ita. Iso asaan mo apagdanagan ti anak ta. Saan? Kasla tsak maklonday to'y JR. Sumarden kan dyan ha. Nupudno dagit ang ibagbagam. Saan ka kumasimurot iti sa bali a lalaki? Tiamok. Gaputa saan ang nasaya at tinagbanagan ti panagdenayo iti dayji a lalaki. Isong agsubli ka kanya. Ngam lading itak. Daytan ti pangedang ko. Dito'y ang mapanagnagan. Kanayon nga da iti udi ti panagbabawi. Uy, di tayo nagpailakit kitaan. Ada ka dirugit iti rupak. Awan. Sa anak lang ang mamati nobya kan. Kasta ay ha. Kayat mo nga'y babawi. Saan? Saan kan ang makapagbabawi pa eh? Diyak ipalubos. Gaputa ay ayatan ka, Kara. Asus! Saan ko ang ninamnama at datagayam tagkagasat. Taapay mat. Kunak no agpatinggalang iti panagpagayam ta. Saan gayam? Kunak to pa idin. Impagarup ko no tinaudi ang nakarelasyon ko ti pakiasawa ako ma. Kastamat kanya. Kunaklakit din no ni John na ti maasawa kon. Kita ama, tadapay anak min. Ngam, agpaiso ti kunada. No saan naparaken ka, sana mapasamak. Wan, agpaiso dayta. Ngam tinapatag ita, ket data. Ikarik, nanumuak man iti biyag. Nabaknang mato'y pusok nga agayat unay ken ka, Kara. Maragsakan kami kena ng iyo ti dayta ng patamag mo kada kami. Sapay lang kumatag talinaet diragsak yo. Wan tatang, agyaman kami iti pamalubos yo iti panagkasarmi. Naipakadami matan ka dagiti tadakkel ko ti panggap mi, tata. Nasaya no kasta anak ko. Ibagam kadagiti dadakkel mo nga umay minton sa rungkaran ida inton bigat. Wen tatang, makadanon ti bilin nyo. Anya nga ro ti plano yo ita. Sa dino ken kaano ti kasaryaw. Plan-planon mi pailang ti aming tatang. Numalpas to, ibagamin tumit lang ti detalye kada kayo. Malagarod, agawaan nyo ti agkasar. Tani, dumagdagkal ti naunan yon kat. Kada ko man sumaruno nga po kami. Tani bumakit kan lumakay kami nga minan. Honey, nalpasan ti kasarta. Ket saan ko ang mailadawan ti kinaragsak ko ita? Oray siya. No amom la kuma nga idi pailaang. Addan nalimod a panagayat ko kan ka. Ngam dinak mo ting kaskaso. Uray siya, adamat nalimot idi ariknakken ka. Saan laeng akas napatag agayem. Ngam ti kasasad ta iti biyag. Tidakkel alapad ko anang ipudno. Itinagan ni Ayat, agpapada. Tinapatal, kat agpada ti marikna, dagiti masaknan. Wen, honey. Kang runaan ti amin. No naikariada kayo ti agkagasat. Kasanuman ka ado dagiti panubok.
agtumpong kayong tulata. Panagbabawi, kanayon nga adda iti udi. Papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag. Ditoy drama tayo. Gasa iti biyag. Insurat ni Jomar Santa Cruz Jr. Isagsagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay.